Arkadaşlar merhaba. Bugün havalar bayağı soğudu bizim burada. Yağmur, kıyamet, bayağı bir üşüdük. Doğalgazda bizim evimizde bahçeli, müstakil apartmanlar gibi sıcak olmuyor. Ercan Bey'e bugün yapmadığım şirinlik kalmadı. Şömineyi yakıver, şömineyi yakıver. Ben üşüyorum, o üşümüyor ama ben de üşüyorum. Bugün bir şömine yakalım, şömine keyfi yapalım dedim. Çayımızı falan demledim. Ercan Bey de şimdi şömineyi yakacak. Paylaşayım, siz de bir görün, içiniz ısınsın dedim. Malum şömine keyfi güzel oluyor. Ercan Bey de sağ olsun kırmadı beni. Odunlarımız falan zaten bahçemizde var. Onları yazdan hazırlıyoruz biz kışa. Genelde birkaç ay şömineyi yakıyoruz. Bayağı da evi güzel ısıtıyor. Hani ısıtıyor mu falan diye düşünen olursa ciddi anlamda evi ısıtıyor. Hele doğal gazlar yanmadan böyle Kasım, Aralık, Ekim, Kasım, Aralık o 3 ay böyle ara ara o soğuklarda yakıyoruz biz. Evi bayağı bir ısıtıyor, işe yarıyor yani. Keyfi bir şey değil, ısınmak için güzel bence şömine. Odunlarımızı da hazırlıyoruz böyle. Evet Ercan Bey kolay gelsin. Çok sağ ol, teşekkür ederim. İnşallah. Vallahi çayımı demledim. Şahane bir çay geliyor. Hemen yansın, oturalım güzel çayımızı da içelim. Bir zahmet da senden olsun. Tabii canım, çaylar benden. Her türlü yaparım çayı. Eyvallah. Senin kadar güzel yapamasam da çayı yapıyorum ya. Açık değil mi üzeri? Dışarıya dumanı vermesin. Onu çünkü ilk başta hep bir unutuyoruz. Hani dışarıdan hava gelmesin diye yanmadığı zamanlarda onu kapatıyoruz. Sonrasında yakarken unutuyoruz. Bir duman altı olurken hemen aklımıza geliyor. Açtım şu anda, unutmuşum. Valla bayağı bir soğudu ya. Tekrar kış geldi gibi oldu. Ben de böyle yanarken bekleyebilir miyim bilmiyorum. Sabırsız bir insanım. Hemen böyle oluversin hepsi diye bakıyorum öyle. Tamam. 5 dakikamız var. 5 dakika. dakika Çayımız da her hazır şeyimiz olur. zaten. Başlar yani. Vallahi hemen çay servisine başlarım. Bir yansın. Üşüyorum ya. Vallahi ciddi Seni üşüyorum. üşütmemeye elimden ne geliyorsa onu yaparım. Hadi bakalım. Sağ ol. Teşekkür ederim. Gerekirse bütün ormanı getir yakarım. O kadar değil canım. Ya espri canım, o kadar da olacak yani. Üşüme de sen yeter ki. Bizim buralar dağlık köy olduğu için odun bulma şansımız yüksek, satanlar var. O yüzden odun sıkıntımız olmuyor çok şükür. Ercan Bey ne oldu şömine? Efendim yakmaya başladı. Buyurun. Bak Tamam. ya o yanlış. Valla çayımız hazır. Eğer ateşimiz de hazırsa. Bir 10 dakika her şey tamam. Oo valla ne güzel sıcaklığı geliyor buraya. Tamam diyeceğim. Tamam ben hemen çay getiriyorum o zaman. Odun kokusu da vallahi ne güzel geldi ya. Hatun meşe gözün, meşe bul. Ben şömineyi hazırladım canım. Çaylar da hazır mı? Hazır hazır hemen geliyor. Tamam, bekliyoruz. Evet şahane çayımız Çok teşekkür ederim. geldi. Eyvallah. Vallahi sıcacık olmuş ya, eline sağlık. Şöyle çayımız. Ne demek, ne demek. Of of mis gibi çaydı. Odun da çok güzel koktu. Arkadaşlar biz şöminemizi yaktık. Isındık da. Evin bayağı soğuğu kırıldı. Artık çay keyfi yapalım. Ne diyeyim? Hoşça kalın diyorum. Mutlu kalın. Şekerini attın mı? Bana da attın mı şeker? Tabii canım, tabii. Tamam. Teşekkür ederim. Afiyet olsun, beraber olsun. Hadi bakalım. Eyvallah. Çayı beğendin mi? Çay çok güzel olmuş ya. Eline koluna sağlık.
Senin eline sağlık. Vallahi sıcacık oldu. Ya ama soğuktu hatun. Soğuk yani bayağı soğuk ya. Bugün neredeyse camları bir gündüz açtık bir daha açamadık ya. Ama bizim müstakil olduğu için biraz da yüksekteyiz. Evet, evet. Yani açlıyor yani esiyor. Ama bu meşe hem kokusu hem ısısı Vallahi çok hakikaten iyi insanı ya. evet, Sıcacık dinlendiriyor oldu. da adamı. Böyle Aynen, çatır aynen. çatır dinlendiriyor. Sesi, her şeysi 10 numara. Vallahi ellerine sağlık. Dekora geçti. Sıcacık oldu ev. Acayip 10 numara olmuş.